Mutam kalau saja ya. Omo. Rina kira di jengmo nih. Borok kam kene borok naya puni bung paran lama borok kamu terima mau terima. Aku belum. Sin borok tu nanya bagi fane tuan bisin fane abu. Apa ta? Ada bersama kuba. Ayo tanya, apa itu kerja lah? Mahal ada apa? Oh. Kunung sobok terus. Mau tuh. Borok kam kene borok naya puni bung paran lama borok kamu terima mau terima. Aku belum. Sin borok tu nanya bagi fane tuan bisin fane abu. Apa ta? Tapni bagi payment sele khora kam kologo. Kelumka. Mau tini cile kola ang payment ingke haise. Tini o lama norok buskang tanggang genuknai oro wati phaika ingke drain system kurui tui thangman kurui yang mai hatai kesaro pukiri hai tui ka wati phaya puro osubida nya phano wati phake tabuk to rainy season tabuk markhana osubida ngo thangla chinan khna dirgo dini bongni dabi tongoni oro amano khlanyani borok sahobra agini simi borong dabi khlai tongoni ingke tini ang nanan ma phaka phainyai tabuk kokungkha olama tabuk immediately khana salda tongkhangeno romjaknai ang olama MDC man pore tini phainai nu phaka kubuno osubida ni bagani borok ase bongni dabi tongmani tini omono ang sajaga tini olamao tabuk khana saljan sonin jimi romjaknai ba o kamini joto takhuk te bukhuk songmate okra sakra joto no ang koyo norong ni oro lama khalanyani phaipro norok joto no sohiji ta khalaioi norong ni bahike subida ngnai norong ni lama norong ni thik khalanyala di aya daga kuno mungsa manai rok kamaya tei seng saimano mohai samung sarkarni samung khalanyani tangangke kisa misa objection nok phayo deramung nok phayo kisa misa themarang nok phanyan chesta khlayo abhai rok norong no pot root ma khlanyai khalainai jate nongni lama norong chaunyai 2-3 mas ni porte oisa hai nos tongunyai mas hayatei o lama norong ni himnani nongni sa abon bagai angkonyai mungke nongni o lama tini ungwa khnai je tongmani bongni ultimate ungjak omongnai ang belakana khasrangka tini borong no dimana ang tini phainai omo je kostong jongmani mo khana salsan chiming romjagnai borong no ang lama kaham himnan bagai riman muga ang tini khasrangjak te tongthokjak Besok estimate all apa nih? Estimate ang tabu pun ayahku estimate sampai kengke ang na actually bebang no ungjak engineer jago tonggo anjago tongmo nang takti pejege thaimangala ang tekasya bathan mura nanya phaimani ang yak lai nanya phaiman bagai o jaga estimate anjago tabu kuroi manano immediately no jago sokonyai o amjani joto chini monitoring committee chongjak te okra sakra joto no abo sokonyai norok nai manai bebak abo nanyo abo mutebek no samung khalanyai nongni lama nok khalai nongni horon dai to Para nih ke kuno dabi awai itu datang lapana kare. Obviously lama no kare abo to nongni o kamilian no kuno dimen kuya ko barbeli kisa sahaja ki to barbeli to nya kisa nini sejak ngnan nangnai Main link ke lama no. Main link to lama chini gorne am to main tabuk lama baitui আর যেখানে যেখানে তৈনি ইংরাক তৈনি যে ডিমান্ড খাই রহমানি আর তৈনি উংবো ইমিডিয়েটলি নখর ফেনে এক মাসনি বিচিঙ্গ বংনে আরো যেখানে রাক আং পারান বুম মেনশন খাই সাইমানো ধনিরামপুর বিএসি কমিটিনি মইনা মুরাও রংমালা স্কুল মুরাও রামনগরনি রামপদও তে বাজার সেট কয়েকটা খালাইজাংনাই দङ আবর বেবাক এক মাসনি বিচিঙ্গ ওंगि थांनाय Agi de MDC rok to amo haike asuk guri para rok guri ne ya ke tabu je nang MDC katalung manja gulo asuk ke para rok guri nai tongo mane lukurok ne jengjal no tine nang kok sai tongo ba bong ni khorang no ti sai tongo abono jengjal no sokomana ni nang sai tu tongo ke abo kita mo tipra mothan phasing ti da dagi jang na ese nang candidate ese khorok se MDC nei no nang lukurok no subana nei no nokhor ka na agini MDC MLA rok khada khalai abo to an knowledge krei But o amtani borok ano borok no naikolnani amtani naikolnan bagi MDC hisabe chong roka an duty an kortobyo angabo khalai tongo
जेखाना आं बरकनो गसि थांजाक आं जे मानसाक सायटंनाय खालायनाय आनि आवतानि जे तंमनि आनि शक्तिनि बिसिङाव जे तंमनि आं खालायनाय सिनि फाननि फाताराव हंका आबुला आं खालायनाया गुबै कक जेता आबुनो आं गुबै माने ताम होनानै मिथ्या आसास जेता माने आबु थाय तो रैमाया आं जे मानसा खालायनाय बनि जे प्रब्लेम सल्भ खालायनायनि चाचगुइ दङ ते खालायनाय आर बरक वानो सुबानान नांनाय बरक सुबाय हंका आंबो सायचंनो मांगला बेलेग